Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, lingko pe ras serayan Tuhan se-Klasis Kuala Langkat. I bas wari enda si bahas me kerna sada bagin i bas Pustaka Si Badia sebagai palas man banta guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu bas tanggal 14 seh tanggal 20 Februari 2021. Jadi ope denga kita membahas kerna sada bagin i bas Pustaka Si Badia si ngerana kerna kepentaren man manusia, karena sebenarna mari lebe sipindo kepentaren i bas Dibata nari alu ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, erkiteken lias perkuah atendu, Tuhan, tetap nemani kegeluhen kami. Bas paksa enda, Tuhan, ate kami, Tuhan, mencakapken kerna isi Pustaka Si Badia si atena ngajarken kami, Tuhan, selah kami tetap erpengendes man bandu, bage pe nggeluh sue bagi si nisurakenndu. Maka ndu bukakenndu pusu ras perukuren kami, selah ngasup kami, Tuhan, nenggeluhken katandu, bage pe ngasup kami, Tuhan, mageken katandu, Tuhan, guna kiniulin kegeluhen kami manusia. Maka ngerana dage Kam Bapa, i jenda kami kerina, anak-anakndu enggo sikap megikenca, erkelang-kelang Yesus Kristus kami reh dingen ertoto. Amin. Jadi, serayan-serayan Tuhan, lingko pe ras perpulungen si nikelengi Tuhan se-Klasis Kuala Langkat, Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngerana kerna temanta i bas bahan PJJ tanggal 14 seh tanggal 20 Februari 2001, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ku ayat 8. Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ku ayat 8, bagenda katana, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage, maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa." Tema si seh man banta, e me, Tuhan mereken kepentaren man manusia, i ja ndai bahanna palasen ibuat i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. Kita ncakapken tema kitikna, ncakap kerna konfesi GBKP si ngerana kerna manusia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas konfesi GBKP, bab 4 ayat 1, nuriken kerna manusia, ituriken maka, manusia adalah ciptaan Allah yang segambar dengan Allah, laki-laki dan perempuan, dengan martabat yang sama. Manusia diperlengkapi oleh Allah dengan hikmat dan akal budi, serta dimahkotai dengan kemuliaan, hormat, dan kuasa. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, sue bagi konfesi GBKP, bas bab 4 si ngerana kerna manusia enda, i jenda tuhu ndai ituriken bahwa manusia e enggo ibereken Dibata kepentaren bage pe akal budi, guna makeken kepentaren dingen akal budina enda guna bertahan hidup banci, guna ndarami pendahin banci, guna ndatken kinibayaken pe banci, terlebih-lebih pe guna mpermuliaken gelar Tuhan. Intina e me, i bas kita makeken akal budi kita, kepentaren, hikmat, kebijaksanaan si ibereken Dibata man banta, e harus tuhu-tuhu imaksimalken, e harus tuhu-tuhu sipakeken terlebih-lebih guna mpermuliaken gelar Tuhan. Uga cara kita mpermuliaken gelar Tuhan, berarti sipakeken, sifungsiken akal budi e, kepentaren e, tuhu-tuhu guna ncukupken keperlun kegeluhenta, bage pe guna tuhu-tuhu selah kita banci nggeluh berdampingen ras kalak si deban dengan cara yang bijaksana. I bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8 enda, enda merupaken pengajaren si ibereken orang tua man anak-anakna, khususna anakna si enggo anak perana, bage pe si nguda-nguda, si nianggap ia lenga memiliki cukup pengalaman guna nggeluh i bas doni enda. Si nianggap lenga memiliki cukup pengalaman uga seharusna mengantisipasi kerna proses kegeluhen si terjadi i bas doni enda. E makana I bas tradisi kalak Yahudi, e tuhu-tuhu jadi sada tanggung jawab orang tua guna ngajarken anakna kerna kepentaren-kepentaren si lit i bas Pustaka Si Badia. I bas tradisi kalak Yahudi, orang tua labo hanya berperan guna mencukupkan kebutuhan anakna, kebutuhan fisik, baik secara sandang ntah pe pangan. Tapi pe orang tua bertanggung jawab guna memenuhi kebutuhan anakna, subuk secara spiritual, bage pe secara pendidikan keimanan ntah pe pendidikan kehidupan. E makana i jenda enggo jadi sada tanggung jawab orang tua guna nuriken man anak-anakna kerna uga kin sura-sura Dibata nandangi kegeluhenna. Enda enggo jadi sada kewajiban man orang tua guna nuriken proses erlajar si memang menyakitkan, proses erlajar si memang sepanjang kehidupan. Segelah anak-anakna enda iarapken banci ia jadi anak si megegeh, banci ia menjadi anak si pentar, banci ia jadi anak si tuhu-tuhu memiliki reaksi yang positif i bas ndalani kegeluhen amin, bage pe menghadapi pergumulan-pergumulan i bas permasalahan kegeluhenna. Makana ikataken i jenda, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu." Ya. Jadi, nasihat orang tua enda, si tersuratken i bas kitab Kuan-kuanen enda, labo hanya terjeng i dengkeh saja, labo hanya terjeng ibegiken saja, tapi tuhu-tuhu dung kenca ibegikenna kerna pengajaren e, si anak e ia wajib mpelajarisa. Uga cara ia mpelajarisa? Cara ia mempelajarisa e me dengan mengembangkannya, mempertanyakannya, bage pe melakukan penelitian, niksiki kerna kepentaren si enggo iajarken orang tuana e man bana, e maksudna mempelajari. Jadi labo hanya terjeng begiken saja, tapi dung kenca ibegikenna kerna pengajaren e, langsung ipelajarina, idaramina asal usul, janari kin asal usul kepentaren e, kai gunana kepentaren e man bangku. Jadi, adi enggo kudatken kepentaren e, kuja harus kuban kerna kepentaren e. Oke. Lit proses si aktif i bas ia mempelajari kerna kepentaren si niajarken orang tuana man bana. Labo hanya terjeng pelajari saja, janah ipindoken orang tuana, tegas orang tuana ngatakensa, "Ola kal kam lupa si kuturiken man bandu." Jadi, i bas tradisi kalak Yahudi, lit kata "ingetlah". Ya, lit kira-kira seratusan kata "ingetlah" i bas Pustaka Si Badia, i bas Kitab Padan si Dekah. Ngerana kerna "ingetlah, ingetlah, ingetlah, ras ingetlah". Lit proses guna memaksimalkan kinerja otak, guna menginget-nginget kerna pengajaren si ibereken orang tua man anak-anakna. Yesaya pe ikatakenna man kalak Yahudi pe, kalak Israel pe ikatakenna, "Ingetlah." Musa pe ngatakensa man kalak Israel pe kerina, "Ingetlah." Sebab kai? Adi kata "ingetlah" enda, enda merupakan lit kerja proses otak guna menggambarken, guna menyimpan kenangan-kenangan, guna menyimpan pengajaren-pengajaren si ibereken orang tua, bage pe si ibereken guruna, segelah banci ipakekenna guna ndalani kegeluhenna. Janah ipindoken i jenda, "Ola kal kam lupa si kuturiken man bandu." Adi enggo ipelajarindu, itegasken ka, "Ola kal kam lupa kerna si kuturiken man bandu." Ini luar biasa perpulungen si nikelengi Tuhan, kerna proses pembelajaran si ibereken orang tua kalak Yahudi man anakna. Jadi dung kenca si e perpulungen si nikelengi Tuhan, dung kenca idatkenna, ipelajarina kepentaren ntah pe pemeteh si rehna i bas orang tuana nari, e maka ipindoken orang tuana, "Megermetlah nandangi kepentaren e. Megermetlah nandangi kepentaren e, waspadalah nandangi kepentaren e. Ya, janah cubakenlah ngantusisa pe." Jadi adi enggo idatkenna pemeteh ntah pe kepentaren si seh man bana, labo iarapken orang tuana min ula langsung asal terima saja, tapi antusi lebe. Antusi lebe bages kerna pemeteh e. Adi bas Pustaka Si Badia, i bas Padan Si Baru ikataken, "Ujilah kai pe." Ya. Kuasa roh e pe ujilah. Apakah kuasa roh e, apakah pemeteh e banci mabai kam ku keselamaten atau mabai kam ku kebenen? Tuhu melala kepentaren-kepentaren itawarken i bas doni enda, subuk i bas penceramah-penceramah, subuk i bas pengkhotbah-pengkhotbah, subuk i bas motivator-motivator. Tapi harus isiksiki, harus iantusi kai maksudna kepentaren si ibereken man bana e. Ola hanya terjeng ia asal terima saja kepentaren e, akhirna ia termakan hoaks. Nah, e makana i bas kitab Kuan-kuanen enda tuhu-tuhu mbelin kal, kuat kal penegasen kerna kata antusi alu mbages. Mergemetlah nandangi kepentaren e, antusi alu mbages. Ola asal terima saja, tapi antusilah alu mbages. Dung kenca si e perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas ayat 3 pe, ya, ituriken ka, "O anakku, pindolah pemeteh." Adi enggo idatkenndu pemeteh i bas orang tua, kembangken ka pemeteh e alu mindo pemeteh i bas kalak si enggo lebih berpengalaman, si lebih pentar asangken kam. Sebab adi kita enggo ndatken pemeteh i bas sada pihak, jage sikembangken ka pemetehta si enggo sidatken e, alu erlajar ka man kalak si enggo lebih atau lebih berpengalaman asangken kita, tentuna kepentaren e semakin lama semakin bertambah mbelin. Ya. Ikataken i jenda, pindolah pemeteh janah seksekilah. Ya. Siksikilah ndatken pengertinna. Oke. Jadi enda merupakan proses erlajar, labo hanya terjeng begiken pemeteh e, labo hanya terjeng belajar dari satu orang, tapi erlajarlah dari orang yang lebih sukses, dari orang yang lebih berhasil asangken kita. E makana uga salah sada cara uga makana segelah kita berhasil, belajar kita dari orang yang sudah lebih berhasil asangken kita. Nah, adi kita enggo belajar asal dari kalak si enggo leben ia berhasil asangken kita, pemetehta semakin bertambah, bage pe kemungkinan besar kita pe akan banci sukses seperti dia. E makana ikataken i jenda, pindolah pemeteh. I bas ja nari pindo pemeteh e? Banci i bas kalak si leben berhasil asangken kita, bage ka pe i bas buku-buku ras si debanna. Oke. Pustaka Si Badia terdiri dari piga-piga buku, perpulungen si nikelengi Tuhan. Ada piga-piga kitab i bas Pustaka Si Badia enda. Janah i bas Pustaka Si Badia enda masing-masing nuriken kerna informasi, kerna pemeteh, bage pe nuriken kerna kesaksin kalak si enggo datken pelawaten i bas Dibata nari. Tentuna adi kita tuhu-tuhu rajin guna ngoge Pustaka Si Badia, tentuna pasti melala sidatken pemeteh si luar biasa guna meningkatken kualitas kinitekenta. Makana ikataken i jenda, pindolah, seksekilah ndatken pengertinna. Dung kenca si e daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Jadi kepentaren e enggo ia ianggap seri bagi emas si meherga. Kepentaren e ia enggo seri bagi ndarami, bagi sekalak si ndarami erta si terbuni. Kepentaren si terbuni e, ya, lalap ia isekseki, lalap ia igali, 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 seh ia teridah man banta, e makana banci sipakeken kepentaren si terbuni e guna meningkatken kualitas kegeluhenta, bage pe kualitas kinitekenta. Makana perpulungen si nikelengi Tuhan, lit semboyan i bas kalak Yahudi bahwa kepentaren itu dauh lebih ergan asangken emas ras pirak. Ya. Kepentaren e dauh lebih berharga asangken kerina barang-barang berharga si itawarken i bas doni enda. Ya, makana perpulungen si nikelengi Tuhan, kata ni Dibata e erbahan kita labo hanya pentar saja secara kiniteken, tapi pentar pe secara kegeluhen. E makana perpulungen si nikelengi Tuhan, adi megermet kita, adi sinen i bas ayat 1 seh ku ayat 4, e me proses erlajar guna ndatken kepentaren. Si pertama e me pelajarilah, si peduaken e me ola lupa, ya, ola lupa, si peteluken e me megermet, si peempatken e me antusi, si pelimaken e me pindolah pemeteh e, si peenemken e me seksekilah, si pepituken e me daramilah, si pewaluhken e me ayakilah. E me si waluh kalimat enda, waluh kata enda menjadi kunci guna kita ndatken kepentaren, guna kita menjadi kalak si pentar, jadi kalak si bijaksana i bas kegeluhenta. Lit waluh ndai si itawarken oleh kitab Kuan-kuanen enda, si banci jadi referensi man banta, jadi masuken man banta, jadi masuken man banta guna ngajarken man anak-anakta, segelah anak-anakta tuhu-tuhu labo hanya sekedar jadi kalak si berhasil i bas doni enda, subuk secara materi, subuk secara psikologi, subuk secara erta, bage pe pendidiken. Tapi lebih asangken si e, anak-anakta menjadi berhasil, menjadi berkualitas kinitekenna. Sebab kalak si berkualitas kinitekenna, ku ja pe ia iambengken. Kalak si berkualitas kinitekenna, uga pe kiniseran reh nderpa ia. Tapi ia la erleja-leja guna ndarami kepentaren, guna ndarami solusi, guna memecahken permasalahan si terjadi i bas kegeluhenna. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, rikut pe ras serayan Tuhan sekelas sekolah langkat. E makana i bas ayat 5 isimpulken bahwa adi kita enggo ngelakoken proses-proses erlajar e, adi anak-anak si nguda, anak-anak perana, permatanta, anak-anakta si kitik e, ia enggo ngelakoken bagi si perentahken i bas kitab Kuan-kuanen enda, mempelajari kerna kepentaren e, labo terjeng mempelajari ngenca, la ia lupa, ingetna si ituriken man bana, janah megermet ia nandangi kepentaren e, janah icubakenna guna ngantusisa mengenai kepentaren e. Bage pe, ipindona pemeteh i bas ise nari ipindona pemeteh, i bas kalak si lebih berhasil asangken ia, bage pe bagi ipindona pemeteh arah buku nari, bage pe arah kerina sumber-sumber informasi. Labo terjeng si e, iseksekina guna ndatken pengertin. Idaramina, bage pe iayakina kepentaren e, alu la erleja-leja, dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, asa gegehna, asa ukurna si lit, iayakina pemeteh e, iayakina kepentaren e, segelah ia bertambah berhasil dalam kehidupan bage bas kiniteken. E makana isimpulken, e me ertina erkemalangen man Tuhan. Alu bage, maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Kepeken perpulungen si nikelengi Tuhan. Kalak si pentar, kalak si bersakit-sakit dahulu, ya, guna ndatken pemeteh e, kalak si berjuang, kalak si ngayaki pemeteh e, kepeken e merupaken dalan-dalanna guna erkemalangen man Dibata. Luar biasa. Ya, selama enda kita berpikir di kalak erkemalangen man Dibata hanya terjeng ertoto ngenca. Hanya terjeng rende muji Tuhan ngenca. Kepeken ngayaki kepentaren, erlajar keras, ngkelengi Tuhan Dibata, erkemalangen man Tuhan kepeken harus ilakoken alu erlajar, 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 guna ngayaki kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Erkemalangen man Tuhan berarti kita nggit mempelajari kerna kata Dibata. Nggit kita erlajar, nggit kita megermet nandangi kepentaren e, nggit kita ngantusi kepentaren e alu megegeh. Alu bage, maka e kepeken ertina erkemalangen man Tuhan. Adi kalak si berusaha, orang yang berusaha akan mendapatkan jalan. Adi kalak si nggit erlajar, akan ibereken Dibata pemeteh, pemeteh si luar biasa. Segelah ia tuhu-tuhu banci jadi kalak si berkualitas kegeluhenna, si berkualitas kinitekenna. E makana Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Kemalangen man Tuhan, e me bena-benana kepentaren. Uga kita segelah berkemalangen man Tuhan, harus siayaki kepentaren e. Uga segelah kita menjadi pentar, silakuken si waluh ndai. Ya. Pelajari, ngantusi, begiken, janah ola lupaken. Alu bage, i bas Ia nari kap makana manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Dibata la atena anak-anakna i bas ia nggeluh e, la ipakekenna kepentaren si lit i bas ia, akal budi si lit i bas ia. La atena kita duduk berleha-leha saja, uga pe pasti kepentaren e pasti reh man bangku, lang. Tapi Dibata mindo kita, segelah kita aktif kita makeken akal budinta, makeken kepentaren si lit i bas kita, guna ngayaki kepentaren si lebih bages lagi, guna ngayaki kepentaren si lebih luar biasa lagi. E makana i je makana sieteh bahwa Tuhan la pernah nadingken anak-anak. Tuhan tetap mencurahken kepentaren si lit i bas Ia, icurahkenNa man anak-anakNa. Janah ikataken i jenda, man kalak benar ras bujur. Ise kin kalak benar ras kalak bujur? Kalak benar ras kalak bujur e me kalak si la mengkorupsiken waktuna. Kalak si la berleha-leha. Kalak si benar ras kalak bujur e me kalak si setia i bas proses erlajar. Kalak si benar ras kalak si bujur e me kalak si setia man Tuhan Dibata. Ibereken Dibata ampang-ampang, ibereken Dibata penampat. Ya. Tuhan si engkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Bujur ras kesetiaan, e me ulih i bas kita ngayaki kepentaren e. Bujur ras kesetiaan adalah hadiah buat orang-orang yang setia menggali kebenaran firman Tuhan. Orang yang setia menggali kerna kai kin sura-sura Dibata kempak kegeluhenna bagi isaksiken i bas Pustaka Si Badia. Janah reh me kepentaren e, Tuhan Yesus si mereken kepentaren man manusia. Tuhan Yesus mereken kepentaren man manusia labo guna ibuniken, tapi guna menggali kai si terbuni, segelah manusia e labo hanya seri, segelah manusia e la seri bagi patung. Ya, adi patung, adi enggo ipahat ia, tading ipajang, ipajang ngenca. Patung e asal mulana dari batu, ipahat oleh tukang pahat dalam bentuk manusia contohna, makana ia ipajangken. Hanya jadi pajangen saja ngenca. Dibata tidak ingin anak-anaknya jadi pajangen. Tapi Dibata ingin anak-anaknya jadi anak-anaknya yang keras berusaha. Anak-anakna si tutus berusaha. Bage pe jadi anak-anakna, ia labo hanya jadi pajangen saja ngenca. Ya. Tapi anak-anakna si aktif ia guna memberitaken Berita Si Meriah alu kepentaren si ibereken man bana. Terpujilah gelar Tuhan, perpulungen si nikelengi Tuhan. Ingetlah, kepentaren si tuhu-tuhu rehna i bas Dibata nari, tapi kepentaren si tuhu-tuhu e tidak akan pernah menjadi kepentaren si tuhu-tuhu adi la kita nggit menggalisa, adi la kita nggit mbagikensa man anak-anakta, adi la kita nggit mbagikensa man kalak si deban. Kepentaren si tuhu-tuhu e akan menjadi kepentaren si terkubur i bas dirinta sendiri. Adi kepentaren e la sibagiken, berarti kita ianggap sebagai manusia si egois. Dibata la senang atena anak-anakna egois. Megati orang tua melalakan orang tua si egois. Ia lit pemeteh i bas ia, tapi la ibagikenna man anak-anakna. Oke. Dibata tidak ingin jadikenna anak-anak jadi anak-anak si egois, tapi jadi anak-anak yang suka berbagi. Jadi anak-anak si nggit ia ngajari temanna si lebih pentar asangken ia. Ia nggit ngajarken anak-anakna, ngajarken teman-temanna si nianggap lebih la beluh asangken ia. E me tugasta si ibereken Tuhan man banta. Sebab Dibata mereken kepentaren e man banta, kita pe wajib kita mereken kepentaren e, membagiken kepentaren e, segelah kerina anak-anak Dibata i bas doni enda tuhu-tuhu jadi kalak si pentar. Jadi pentar e labo ngerana kerna latar belakang pendidikan, pentar e labo ngerana kerna latar belakang kegeluhen, tapi kepentaren e kita ngerana kerna kengasupenna guna membuat satu keputusan, kengasupenna guna memutuskan akan mengikut siapa, mengikut Dibata atau mengikut doni enda. Enda me pergegeh si ibereken Dibata man banta. Dibata si masu-masu kita, Dibata si ngalasi pusuh ras ukurta. Amin. Ras kita ertoto. Kegeluhen kami, Tuhan, Kam si mpunasa. Makana berekenNdu kepentaren man kami, Tuhan, segelah ngasup kami tuhu-tuhu ngantusi kerna kai si ibelaskenNdu man kami i bas Pustaka Si Badia. Ate kami, Tuhan, e mendatken kepentaren i bas Kam nari, segelah ngasup kami, Tuhan, rukur alu mehuli. Gelah ngasup pe kami, Tuhan, ban sada keputusen, Tuhan. Keputusen labo guna memenangken keegoisen kami, tapi keputusen guna memenangken hati Tuhan. E maka ajarindu kami, Tuhan, segelah kami pe nggit membagiken kepentaren kami nandangi teman-teman kami sama manusia, segelah tuhu-tuhu, Tuhan, radu ras kami ras teman-teman kami sapih-sapih manusia, Tuhan, jadi anak si pentar, jadi kalak si tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan. E maka berekenNdu tanggung jawab man kami, Tuhan, segelah kami pe la kami reja-reja guna ngajarken man anak-anak kami, Tuhan, man generasi muda gereja kami, Tuhan. Segelah generasi muda gereja kami, Tuhan, banci jadi generasi muda si pentar, jadi generasi muda si banci menjadi berkat nandangi kalak i sekelewetna. Enda me, Tuhan, toto dingen pengharapen kami. Endesken kami ku Kam erkelang-kelangken Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.